Алла Самойлова республикӑри сывлӑх сыхлав организацийӗсене ыттисемпе танлаштарма пултарать. Вӑл ҫак тытӑма хӑй чылай ҫул ертсе пынӑ. Вӑл Чӑваш Ен коронавируспа чирлисене сиплес тата сыватас енӗпе Роспотребнадзор Раҫҫей министерствин сӗнӗвӗсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Халӗ тӗп тӗллев ҫак опытпа тата та эпидемисем пулсан усӑ курасси. Малашне больницӑсенче, кану вырӑнӗсенче ковидпа тата ытти чирпе чирленӗ хыҫҫӑнхи реабилитацие аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Кардиологи, неврологи чирӗсене сиплесси республикӑра тӗп енсем пулма тивӗҫ. Чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсем, инсультсемпе ҫурӑм шӑмми аманни. Республикӑра ку енӗпе аптракансем сахал мар. Алла Самойлова паян республикӑра 18 ҫулчченхи сусӑрсене сиплесси лайӑх аталаннине каларӗ. Анчах кайран вӗсен реабилитацине туллин никам та пурнӑҫламасть. Олег Николаев ҫакӑ социаллӑ тӗллев пулнине те, экономика аталанӑвне те витӗм кӳме пултарнине палӑртрӗ. Алла Самойловӑна Мускаври ведомствӑсенче республика интересӗсене хӳтӗленӗшӗн тав турӗ. Улучшить.